Täna valgustusega on siis selline lugu, et homme ma olen volikogus ja võtan vastu volikogu, palun volikogul vastuvõttu võtta Tallinna tänavate valgustuse teise etappi eelarve. Selle eelarve suurus on kusagil 3,5 miljonit eurot ja eelmine esimene etappu maksumus oli üle 4 miljoni euro, nii et kusagil üle 8 miljoni euro me oleme saanud raha. Seal on oma finanseeringud sees ja seal on ka Euroopa Liidu abi. Selle eesmärgiks on siis vahetada Tallinnas suur osa tänavavalgustid LED-valgustite vastu. Kui me praegu on umbes 1/5 LED-valgusteid Tallinnas tänavavalgustuse võrgus, siis peale selle projekti lõppemist on siis umbes 1/4 ehk 25%. Ja Tallinnas on teatavasti üle 50 000 tänavavalgusti, nii et see on üsna suur osa muutub LED-valgustiteks. LED-valgustid annavad siis sellise võimaluse meile, et mängida natuke ka valguse ajaga linnas. LED-valgusti nimelt süttib kohe, kui ta põlema pannakse ja annab kohe 100%-lise valgusvoo tänavale. Praegu kasutus olevad naatriumlambid, nende süttimiseks läheb aega tavaliselt 1-2 minutit ja siis nad hakkavad alles täies mahus põlema. Just sellega tekkis meil mõte ja seoses sellega, et meil on praegu eri olukord, et kas me võiksime natuke Tallinna tänava valgustust vähendada ajaliselt. Ja me otsustasime proovida siis sellist varianti, et 15 minutit õhtul me hiljem süütame tänava valgustuse ja 15 minutit hommikul varem kustutame tänava valgustuse alates tänasest. Ehk see tähendab siis seda umbes, et kui täna peaks õhtul valgus süttima, vanasti süttis siis 8.29, siis nüüd me süttib valgus 8.45. 8.45 on veel piisavalt valge tänavatel, et see valgus ei peaks põlema ja hommikul siis see valgus homme hommikul kustub näiteks kell 6, muidu pidi kustuma 6.15. Ma usun, et see ja nii see kestab kuni 1. juunist kuni 1. augustini me hoiame valgust kokku tund ja tund, nii et õhtul siis tund hiljem süütame, hommikul tund varem kustutame valguse ja siis 1. augustist uuesti kuni aasta lõpuni läheme jälle selle 15-minutilise tsükli peale. Me uurisime ka politseist, mis nemad arvavad selle kohta, kui me niimoodi teeme. Politsei arvas, et Tallinn on väga turvaline praegu linn ja me võime kindlasti seda valgusvoogu vähendada. Samas ei mõjuta see ka nende kaamerate tööd, mis tänaval avaliku korda tagavad. Uurisime ka Tehnikaülikooli teaduritelt seda küsimust. Nad ütlesid, et seoses eri olukorraga on see praegu mõistlik, sest autosid on tänaval vähem, inimesi liigub tänaval vähem. On mõistlik seda teha, aga edaspidi nad soovitasid meil siiski teha teaduslik uuring selle kohta, et kuidas üldiselt mõjutab siis selline valguse vähendamine Tallinnas üldist olukorda, nii elukeskkonda, turvalisust kui kõike muud, mis puudutab linnaelu. Ma arvan, et see on õige otsus, sest et eks me kodus ka ju praegu kasutame vähem elektrivalgust. Meil kellegil ei põle, kui on valge aeg ja päike paistab aknast sisse valgustoas ja sama on ka tänavavalgustusega. Et meie arvame, politsei arvab ja ka teadlased arvavad, et see ohtu nii kui avalikule korrale ei praegu ei anna ohtu avalikule korrale.